Lans le tune, DJ, battle koumanse, wake up session. Let's go. Shake, shake it like that. Shake it like, shake it like, shake it like that. Ok, shake, shake, shake it like, shake it like, shake it like, shake it like. Shake it like, shake it like. Ok. JAK. Go. Son le retour. Shake it like, shake it like, oh. Ok, la retour. Donc, Precious Slayer. Ok. Retour, JDL, lor mem lamizik. Ok. Dernie pasaz. Dernie pasaz pou Precious Lion. Mix, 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 DJ. Sink, kat, trwa, de, enn. Pull up! Ya, le piblik. Mo ti anvi tann zot, silvouple, fer maximum aplodisman pou Precious Lion, silvouple. Enn pli gran aplodisman ankor pou JDL Kev, silvouple. Ok, pou bann ki deza kone kouma sa deroule, se le ziri ki sipoze deside kisannla gagne. Donk nou fer a la une. Ala de. Ala trwa. Les jurys. À l'unanimité.